Hello, moi Atu Jamir, apni khan sai ase Hornbill TV. Nagaland te business establishments khan pra Naga political groups khan ke tax dia tu notun nohoi aro tax di kena ahi ase. Kintu etu bar kunuba armed groups khan pra Purana Bazar te thakia furniture dukan labours khan ke tax dibole demand kuria nimite aji sob furniture dukan tu bon kuri kena strike jai ase. Aji Hornbill TV pra East Dimapur Business Association officials aro dukan malik logote khota kurishe. Abi ground report sabo reporter Adona logote. Nagaland te taxation tu ekta sobse dangor cancer ase, aru itu cancer ketia treatment kuri kena ketia bhal hobo, itia tak kobo napare. To aji moikhan yate Purana Bazar te ahi kena moikhan jani paise, furniture dukan yate Purana Bazar te kiman ase, takhan taxation bishi hua nimite takhan strike kuri ase koi kena jani paise. To itia moikhan Hornbill TV khan yate East Dimapur Business Association laga officials khan logote ase, to tai khan ke bi hudi sabo details. Aji takhan itu furniture dukan malik khan strike kura la ki nimite ase aro tai khan laga demand tu ki ase, alop details koi dibo moikhan ke. Acha, aji itu bon kurina thaka tu, itu ning ase taxation karne ase. Moi khan itu taxation dia tu sob dukan te di de. Ki ase, sal la ase, nohole to kiba la ase, kuno man sob di de. Hoile bi aji to enka hoise ki, aji taxation aha to alag la nohoi. Hoile bi mistri, jugali, itu khan la taxation aha da. Kila mane itu man to eku to saman de na da nohoi to sob de di ase, man to yearly hoile bi man to di ase. Nohole to man to alag te hoile bi man to sob te enka kuna tala de ekta kuna boi thake. Hoile bi aji to enka aha to takhan ba to jugali la bi mangi ase, aro mistri mangi ase. Are jugali la mistri la mangi thakishe, di thakishe to, are ekta dukan te kinga jugali la mistri la di thakishe to, moikhan kinga ekta dukan kuribo? Are dukan te ekta dukan to mistri jugali karne chole ase. Moikhan to non local la bi sob dia ase, nadala nohoi to. Hoile bi dia to takhan ba huda manga to jugali la bi mangi ase, mistri la mangi ase. Are mistri la mangi ase, jugali la mangi ase koile to moikhan jugali la mistri la mangi ase. Thik ase, than mangi ase. Moikhan itu dishe koile to than ba koi ase, jugali la mistri than koi ase, than to kam nokuribo. Than to bosi jai jo, aru than bosi jaise koile to moikhan bi ki business kuribo, moikhan bi ekta duita kama karne etu business kuri ase to. Aru sob pai kena to moikhan bi iman enka kuri ase, sob jaga te ahi kena moikhan ke enka kama ase. Etu hisab te takhan ba takhan la hisab te to moikhan to ahi kena sob jaga te moikhan bi etu to than bi nokuribo lage. Etu para than bi ekta hisab te to than janibo lage, ki lobole ase, ki nolobo lage, etu to than bi ekta hisab te lobi, nolobi. Hoile bi sob jaga te ahi kena mistri la mangibo, chutu para dangor para lagi na chutu to etu tu bhal nai to. Etu karne moikhan ba, aro moikhan ba etu this time tu ban kura tu etu moikhan la opor te bi moikhan ba koa bi nohoi. Hoile bi ahi kena mistri moikhan dukan, moikhan la office tu khuli na thake anytime. To moikhan ba ahi kena bohi thaka tu furniture khan ba ahi kena moikhan ke koise, "Taxation enka ahi kena ase." Etu koise, etu para kila taxation ase koise. Tam ase jugali la mistri la enka khan la taxation khan ase koise to. Are jugali mistri la tu etu tu ki karne loa la ase? Moikhan tu than tu already sob clear kuri dise nohoi. To than bi clear kuri dise koi ase. Are to than clear kuri dise koile to ki karne mistri la jugali la dibo? Kila moikhan non local la bi di dise, alag la bi sob di kena ase. Enka thakise koile to ki karne enka alag la to ki karne enka lobole ase koi to than ba etu mistri khan ba ahi kena koi to than to napara hoise enka hoise moikhan ke. To than ba napara hoise koile to moikhan ba koi to than to ki kuribole ase to? Than to tala decision to ki logse than ba koi to than to iman taxation hoise, moikhan to dukan e bon kuri dibo, enka hoise moikhan ke. To thik ase, apni khan ki kuri ase kuribi, etu piche te moikhan to, moikhan bi ekta faisla ulai kena apni khan ke khobor dibo, to than etia bi dukan bon kurina bohi ase. Acha. To takhan etu taxation to kiman party para taxation mangi ase, aro kiman mangi ase jugali aro etu labourers khan logote? Party tu duita party para mangi ase hoise. Manga to hoile bi, etia to amount tu kiman mangi ase, etu tu moikhan ke etia bi clarify tu kura nai. Etu mistri khan ke huda tu kiman mangi ase koisile, than ba koi to than tu najane, etia tu hoile bi mangi ase. Etu koise hoile bi poisa la hisab te tu than kiman mangi ase, etu tu moikhan tu etia tu najane. To apni khan etu official East Dimapur Business Association laga officials koa nisna takhan apni khan ke approach kurise. To apni khan laga association office para bi ki kuribole ase? Further steps ki lobole ase apni khan? Etu further step to ami khan to etia to kali meeting kura la ase. Hoile bi etu bi moikhan ba meeting kura bi nohoi. Enka kurina furniture khan ba ahi kena moikhan ke complain kura la ase. To hoile bi etu to aji Sunday hoile to nohole to kali hoile bi time paise, moikhan ekta time ulabole ase etu karne meeting karne na. To etu meeting kura, etu time ula piche te apni khan ke detail te ami khan ke dibo. Thik ase, to yate moikhan etu furniture la dukan malik bi ase. To tai khan logote bi etu underground khan para bi kiman apni khan logote tax mangi kena, kiman dukh pai kena apni khan ahi ase? Aro ki nimite apni khan strike kuri ase aji? Etu tu ami khan tu napara hoi ase, etia dibo naparibo, etue ase. Kiman party pra ahina mangi ase aro kiman mangi ase? Etia duita tinta party ahise, etu tu dibo naparibo. Yearly tax tu ami khan diye, etu tu dibo naparibo ami khan. Mane tahan tu ki ki tax mari, ki ki tax mangi ase? Masturi khan la mangi ase. Etu tu ami khan dibo naparibo. Etue ase. To apni khan laga khara kura tu ki ase? Aji strike kuri ase. Etu kiman din tak jabole ase? Etu keneka faisla hobo, etu hisab te ami khan sabo keneka hoi. Etue ase. To apni khan dukan kuri na ek saal te, ek mohina te kiman taxation tu, tax dia tu kiman party te, kiman party ke tax de aro kiman apni khan tax poisa tu kiman di de? Ami khan union te direct diye. Eta sob laga party laga milai kene diye. Eta tu notun mistri khan la ulai ase, etu tu ami khan naparibo. Poila ek saal dise lockdown te, eta tu diboi naparibo. Etu khan ami khan bi bishi malik khan polai kene ase etia. Etu rin dar tu bishi hoise, polai kene ase, eneka bishi manu ase etia. Satta atta malik polaise. To apni khan kowa tu, etu tax loa tu bon nakurile, etu apni khan tu dukan nakhulibo, mane kineka ase? Amiye polai jabo. Amiye polai jabo. Direct polai jabo, ki ase? Moi laga bi 10 lakh nishina dar ase, ami polai jabo. Acha, apni bi kiba kobo mon ase? Yearly tax tu ami khan diye, etu to dibo lage na. Hoile bi yearly tax tu dia tu ami khan eku nohoi, problem nai. Hoile etu to dibo lage, ekta poila pora ahi ase rule na. To etia mistri khan upor te ahise, etu mistri khan, etia ami khan koi ase mistri khan ke jai kena je eneka eneka tax dibo lage koi kena. To tai khan para koi ase je ami khan yate tax dise koile ami khan kam nokori bosti gusi jabo. Eneka koi kena 15-20ta mistri jai jaise. To aro mistri olop ase, etu khan bi jai jaise koile ami khan ene bi dukan bon koribo lagibo. Etu pora poila pora ami khan dukan bon kori di ase, kile mane mistri nathakise koile ami khan furniture department tu cholibole nohoi. Etu karone ami khan bon rakha ase. Tai khan tu kiman mangi ase, jugali mistri khan ke kiman demand kuri ase? Kobo naparibo, kile mane tai khan tu etia tu pura eneka final tu koa nohoi, hoile bi lagibo koise na. Eneka koa nohoi, to iman dibo lagibo, mane etu tu koa nai. Hoile tai khan tu koise lagibo. Mistri khan jugali laga tu lagibo. Ami khan non local laga kath tu kate hoile bi ami khan de. Hoile mistri khan ke etia ami khan koise, etu poila tu ami khan packet pora dise malik khan. Etia tu hoile poila nisina iman kamai samai nai. Poila tu ami khan lockdown jaise, 3 saal borbad hoise ami khan laga bi. Besi rindar ase. To etia jodi tai khan eneka korise, tai khan mistri khan pora koi ase, ami khan jodi etia tax dibo laga hoi jai, tetia hole ami khan yate thaki kena ki koribo? Jai jabo, iman tax tu dibole naparibo. Etui ase. Kiman group pra mangi ase? Kiman group pra etu tax mangi ase? Group to etia to mane iman tok to kobo naparibo, hoile to ekjon duijon pora ahi ase. To ekjon duijon ke dise koile sobke dibo ulabo. Etu karone tai khan bi success, ami khan bi ekta mon te ahe na. Aji duijon ke dise koile kali tinjon bi ahibo. Ekjon ke dise koile sobke dibo lagibo, etui ase. Etia moi khan East Dimapur Business Association laga officials aro yate furniture dukan laga malik khan ke bi moi khan kotha kuri kena moi khan jani paise. Etu yearly tax taikhan etu business association nohoile bi yate dukan kiman kuri ase, taikhan tu yearly tax di ase. Hoile bi this time tu jugali aro etu taikhan la helper khan la opor te bi etu tax mangi ase koi ase. To etia moikhan furniture dukan malik khan logot pra huni na moikhan jani paise. Etu labours khan laga, jugali khan laga tax tu taikhan tu dibo naparibo. Etu nimite taikhan etu kam tu chulabo naparibo. Etu nimite kunba khan tu chari na ja ase aro etu taxation etu jugali labours khan la opor te tu thik nohoi koi kena etia taikhan strike kuri kena jai ase. Aro para tak taikhan bi business, East Dimapur Business Association laga officials aro dukan malik khan bi etu meeting kuri kena ahibole din te kineka step lobo etu taikhan kosis kuri kena etu chok out kuribo koi kena jani paise. Etu ase aji la ground report. Moi Adonai Hari with camera person Seifule for Hornbill TV, Dimapur.